Apa? Sudah syuting? Wah. Bikin lidah bergoyang. Ini dia, kita coba. Ini seblak milenial dibungkus. Maaf, batuk. Oh. Tadi habis nyobain seicip-icip, cuma rasanya bikin batuk Pak Haji. Ini namanya Bos Muda, mereknya seblak milenial. Ini original spicy dengan kaldu khas Bos Muda ala-ala Jepang. Katanya ala-ala Jepang. Cara memasaknya mudah sebetulnya. Cara masak ini milenial. Di sini disebutkan adalah mie instan seblak yang dikombinasi dengan batagor, ikan-ikan kering, kerupuk kering, dan tiktak cikur dan lain-lain yang rasanya pedas, gurih, dan nikmat. Iya, ini dia. Nanti bisa dilihat di deskripsi. Komposisinya mie kering, batagor, ikan kering, kerupuk kering, makaroni, bubuk, cabai, garam, penyedap rasa, minyak bawang, dan rempah-rempah pilihan. Indonesia memang kaya rempah-rempah. Oke bosku, well, kalau secara komplit harus ada telurnya ya. Enak banget kayaknya, apalagi telur itik atau bebek. Ini Bos Muda seblak milenial. Tadi sudah saya coba icip-icip, pedas banget. Lihat ya, gila, ini biasa pedasnya. Ini tadi kerupuknya, kerupuk kering, terus kerupuknya udah jadi seblak ini. Ini tahunya batagor, lengkap ini. Mie nya kalau terlalu lama didiamkan bisa ngambang juga. Nah ini masih ada, belum dicemplungin makaroni pedasnya, luar biasa. Dimana Anda untuk memesannya atau ordernya, lihat nanti di deskripsi. Susah amat. Oke. Saya coba icip-icip sedikit ya. Saya coba icip-icip lagi. Enggak ada pentolnya ya, bukan pentol bakso ya. Saya tidak suka begitu pedas, hobi pedas sih, nggak tahan pedas sebenarnya. Dan bagi Anda yang penyuka atau maniak pedas, ini perlu dicoba. Tantangan buat Anda, silahkan. Kalau penasaran, silahkan dicoba. Saya coba lagi.
segitu dulu guys. Yang nggak tahan pedasnya saya harus cari air minum dulu. Jangan lupa like and subscribe karena subscribe itu gratis. Kalau ini